Ze, leukibe anui ngking dai ze, zaine anui gu, ai Miss ZMFS contest gu final round ze, tew lu ra tew da. Leu du, aigume ndui kandibe, ndui lu ze, ketuabe sam du sang mak ta ra anui headquarter unit lampi ne, milung neibe ziegene, i Vice President ne sapchu gai de lei. Namai gume peting pibe ngau lube ze, right tube tew ze, Tingwang chu tua lei, kacheube ze, rang gai de lei. Zaine pakenabe ge, namai, kum himreu mengeu, Biennial Conference tew ra ngau lube ze, zaine anui leusiname, kum riaksena sang di ze, kum chang kat ze hai sekui de ringeu kena gene namai, kum chang na ze kai kena ria, anui leusiname pung hang dibe ze, former leaderme, raibe ting ge, penui lai kai ze, penui lung kai ze, tâtewbe ni de lei, kacheube ze, pakenabe ge, former leaderme ram chu, ketuabe pei gai de lei. Namai, 35 Biennial Conference ze, i ne ze namai pebam ze, Mahur unit ne anui hangge pung gai da, penui hereu da, aige keke ge, hall teleu gai ze, tinggeu gai ndibe ze, Mahur unitme peireige, ketuabe pei gai de lei. Presidentme, zaine office bearerme, unit gu, unit ge membersme ramme, nangnui lai kai ze mata tew gai beibe ziegene, headquarter lampi ne nangnui chu tuakeu de lei, kacheube ze rai de lei. Zaine, ai tâtew tat ze bamme lungki ge, NSA lampi ndu hang ai ze, penui deu tew ngga gai, penui gari hire tew ze ngkeu ze hang ai ze, penui gu kechâ rangkâng tuâ ze, NSA lampi ndu ngga zun ngga gai beibe zene tuakeu de lei, kacheube rai lei. Pakechumbe ge, anui 35th Biennial Conference gu tingchu teichu hai ra hang ze, hekimpau lu lui gum ze, tingchu lei ze, Mahur unit lampi ne peu gai da, peu gai lu ze, pungkeube ge du, anui gu Zeme Council gu President lampi ne, JCB lei keda gai, zaine, mata tew hangbe ge, lona lochum visit tew gai ze, anui gu tingchu tewbe du pa ne nga gai de lei. Tingchu raw gaibe peu, zaine, aige tingchu bam ge, voluntarily mata tew nga gai ze, tinggeu gai dime lei chu, tuâ de lei, kacheube ze, headquarter lampi ne, rang gai de lei. Zaine, namai gu ndui ge, guest artist sang ze wang gai ze bamme, local lampi ne, zaine, Manipur gene, Nagaland gene, nangnui ki tew ze, nangnui ta kanchokbe sau ze, aige heleu kibe tewlia gai, zaine, guest, participantme ramme, delegatesme ram chu entertain tew gai ze, nangnui lai kai ze, tewzun ze tew gai beibe ze nangnui chu tuakeu de lei, kacheube ze rai lei. Nangnui chu anui ne mâ pei zai re du ga da, leu du, nangnui gu career ge peize ntua bibi ze hang ra, Tingwang ne peize hingnam mai ra de lei. Zaine, guest artistme ramme chu, alia Nagaland gene, keube ram chu ngua tinggeu gai ze bamme, aige mi kangme heubui, zaine mi kangme marka, penai ne lei ze, heubui gu gari tei lu hang ze, nguakeu gai da, penai chu du tuâ de lei, kacheube ze, anui union lampi ne, rangchang gai de lei. Zaine, namai gu ndui, headquarter lam gene, teleu gai ze bam leu su du, aige kekeme delegates wang gai mak ti zai ane, ndai zeu ge chair kai leu su du, ndai zeu ge hall teleu ndi ze bam leu su du, namai gu ndui ze, penui lasa ze tera kau de lei, leu du, unit unit lampi ne, penui lai kai ze, President Secretaryme ne organize tew gai ze, wangzun ze wang gai beibe ziegene, namai gu ndui ze, ndui ze, pelui i ne ze, tew lu de lei, kacheube ze, delegate mpeirei ge du, ketuabe pei gai de lei. Namai gu ndui ge, program ge, kai lu ze wangchang mak mu du la da, leu du, program ge kai mak leu su du, wang gai ze, exhortation sa gai, zaine ndaikau kau, leusiname ntua chu ra bang, anui Zeme ntua chu ra bang ziegene, penui gu speech sa zun ze sa gai beibe ziegene, program ge kai mak ze, wangchang gai beibe su du, tuâ de lei, kacheube ze rai lei. Zaine, namai gu ndui ge, sam, pemi hungbe sakeu gai ze bamme, resource person, exhortation speech, penui ne, leusiname ntua chu ra bang ziegene, anui zatme ntua chu ra bang ziegene, pemi hungbe, peting pibe lupat kai ze, saki tewzun ze tew gai beibe ziegene, resource personme zaine, exhortation sa gai ze, pihi lupat kaime su du tuâ de lei, kacheube ze, headquarter lampi ndu rangba gai de lei. Namai gumbe conference i ne ze wangchang da lu ra hang du, anui hegui ze bam kei lei, kacheube ze rang lei. Zaine, apau kitai ning ge bam ze bamme, miram zatme du la da, anui Zeme du la da, acheu ze peting ai ti ge anui conference bam bam ge, instrument kechibe teilung ze, zaine, kua kechibe nrung ze anui heleu tew ze bam leu du, mâ du complain tew du seu mak, zaine, problem de lei, anui bam du lak de lei, kacheu du seu mak ge, anui su cooperation peizun ze pei beibe ziegene, apau kitai ning ge bam su du tuakeu de lei, kacheu ze rai lei. अभी धन्यवाद प्रस्ताव देने का समय में Mahur Municipal Board का चेयरमैन और वाइस चेयरमैन को भी धन्यवाद देना चाहता है। आप लोग का मदद से आज का कॉन्फ्रेंस में आप लोग का गाड़ी लेके सामान इधर उधर ले जाने में, इधर उधर पहुंचाने में आप लोग ने मदद किया, उसके लिए माहौर म्युनिसिपल बोर्ड का चेयरमैन और वाइस चेयरमैन को भी धन्यवाद देता है। और 32 असम राइफल के सूबेदार श्री अशोक कुमार सिंह को भी धन्यवाद देता है। आपने मटेरियली हम लोग को समर्थन किया, सपोर्ट किया, निगम किया, उसके लिए ZSUA का तरफ से धन्यवाद देता है। और माहौर पुलिस स्टेशन को भी आप लोग ने साथ दिया, पूरा 3 दिन का सम्मेलन में साथ दिया, उसके लिए माहौर पुलिस स्टेशन का specially officer in charge को भी Zeme Student Union Assam के तरफ से धन्यवाद देता है। Zaine kenabe ge headquarter office bearer me su du ketuabe sam i ne rai nei de lei. Kacheube zane, peting IT me ne anui program rang gai lu ze bam lui du, mastermind tew ze unit me chu du kahelak da, zaine, pesui tew ze program committee ge tinggeu gai ze bamme anui gu former leader me hezi du kukia de kam lak da, leu du tinggeu gai ze teleu gai nim lei, nchu tuakeu de lei, kacheube ze rang lei, anui gu president, secretary, union gu, penai lei ze, penai lei kai ze tew da, anui haimena tinggeu hai da, leu du, hepeurit pung zane, penai nga ne pung di ze, namai gu program, hepi bang ne chu ze, naka keluaibe kechangme i ne ze tew ra ngau lube ze, penai ziegene du de lei, kacheube ze, penai su ketua pei gai de lei. Namai gumme conference, kumna chang dezaine wang dai gu, namai sone, DBB ze tew ra, anui rakha kei lei, kacheube ze rai de lei. Namai gu ndui ze, tingna hi, anui sam pemi hungbe dam hi ane, mina du wangkie mak ka, leu du kechang kena, namai gumbe program tew dai zane, resource person ne mâ dam hi du, zaine, exhortation sabi hi du, anui wangmi ze wang ra tew kei lei, kacheube ze rai lei, unit gu president secretary me ne, tinggeu zun ze tinggeu gai dibe, unit president secretary me tinggeu mi kasang du la da, pe zi rang dai mak su du aige anui headquarter me du ngau da, wang gai ze bamme anui gu former leader me ram du ngau da, chize nangnui tinggeu zun tinggeu gai be zen tuakeu de lei, kacheube ze rai de lei. Keke sa ra du la, leu du peting pi hi tat ta, zina lungniu di pi du chang da, i sa du sai nei rei, tua zei ze tua gai mak du la, hezi kuchu zei ze kuchu gai mak du la da, leu du peting pi wang da rabe misongga bam di rei da, anui Zeme Fest gu point lei ze kelangme rei da, aine anui gu guest artist me local gene du, Manipur gene, Nagaland gene wang gai ze bamme, penui heleu tew ra misongga ze lamui, anui ngking lu seu gai lu ze milung wangchang rabe leu misongga la da, chipau seu dai ra hangge, vote of thanks sau ze, chipau leu ngking rabe hang ziegene du anui haimena bam mi ze bam mai rei lau kacheube ze, kenabe ge kia mai de lei. Sa zeibe ge sa gai ma, zaine, samau sa soi, sanzu nibe la zaine, nangnui haimena ne lun na da, de tua de lei. Mai ko.